Èdingngaghi. Rèng binè' nèka lahèrra mon sè nongghuwi lakèna, jhâ' sakènga bâdâ aurat sè abukka', tasèngkap, korang rapa', kan ta' todus, kan? Mon tarètanna sè sampèyan sè mateppa'aghi otabâ embu'ung makè padâ binè'èng, todus ta' todus sampèyan? Todus, meskipun padâ binè'èng. Kèng mon ka lakè kan ta' kèra todus kan, ghi? Ta' todus, todus dâ' remma sè la èbukka' bân malem, pala todus. Dhâddhi, jhâ' sakènga bâdâ ta' rapa', langghân ta' rapa', bâdâ sampèr ta' rapa', nèka sè mènta tolong mon ka lakè ta' todus, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', anapa mè' langkong saè lakè nèka maso' ka dâlem? Ketika ana' nèka lahir, ma'lè langsung bisa èadâni bi' sampèyan. Dhâddhi, kapan lahir, kala bi' sampèyan jhân rè-kandhâ laèn, koto'è sè kanan nè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka. Jhâ' nèndhâi sèng Jum'adhân, ro. Hayya 'alas shalah. Nèka tèghâ, jhâ' tombu ghighina ana'na, lanjhâng ghâllu. Dhâddhi ngadâni ana' nèka ta' osa jhâng-lanjhâng, sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka, Mas Baidi, ghi? Kèng latihan sampèyan tako' nyaladâr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jâ, Pa', èko. Dhâddhi, mon rèng towa la bâdâ è dhi'i langsung èadâni kaadâ'. Perhatikan, Mas Bairi, adzan è sè kanan, marè sampèyan èadâni sè kanan, allè kopèng sè kaccè nèka iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abâli polè ka sè kanan, maca'aghi Al-Qadr tello kalè. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr." Bâcaè tello kalè. Marè è kopèng kanan, sè kaccè bâli'i polè, maca'aghi Kulhu tello kalè. Pamarè, bânnè, kulhu, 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 bânnè. Atau kok bâi ros-dâros dâggi'. Perhatikan, ada satu kitab namanya Risalatul Mustahadhah. Hadirin, ketika bâdâ orèng binè' rembi', pas bi' sè lakè' èadâni sè kanan iqamah sè kaccè, èmaca'aghi kulhu, èmaca'aghi Al-Qadr tello kalè, pas èmaca'aghi kulhu tello kalè, maka ca'èpon ulama, ana' sè lahir nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè lahir sampè' matè, ka'dinto èjâgâ, ta' kèra nyeddhing dâ' kalakowan zina sama sakalè. Siap, siap, ghi? Mangkana sènga', binè ghulâ nèka ketika lahir ana'na, pas ro-moro èkala' bidan èghibâ ka dâlem. Bu, engkèn èadâna, èpandi'na ghâllu, Tan. Ma'lè bersè, dâggi' marè mandi, èsalènè pas adâni. Bi' ghulâ kabâlâ, dina makè ta' bersè jiyâ, Bu, jhâ' bânnè entara ka muslimadan, Bu, bi' ghulâ. Ta' osa. Lah, karna mon ghâlluwân sè èghibâ ka jeddhing, sè maso' kaadâ' ka kopèngnga bânnè adzan, tapè cantèng, odol, sikat, sabun, aèng, apa jhâ' maso' kabbhi. Dhâddhi, adâni ghâllu, mon la marè èadâni la pakakamma bhâi ana' nèka, ma'lè kalimat sè maso' kaadâ' nèka kalimat Allah bân kalimat Muhammad. Terros, pas bâdâ istilah tahnik, dâggi' napa tahnik? Acabis ka Habib, acabis ka Kè Fudholi, kèyaè atahnik ka kèyaè. Mon neng kètab nèka ngèbâ dhâ'ârân manès bânnè masa'an apoy. Neng kètab nèka korma, tao neng katapang dâjâ, neng palè dâjâ nèka pola ajâm, ghi. Gheddhâng, ngèbâ gheddhâng. Tahnik kèyaè, dâggi' bi' kèyaè èdhâ'âr, èngala'aghi dâri lèsanna pas èsabâ' ka colong na'-kana'. Nèka tahnik nyamana. Bânnè kapan orèng lèbât pas èmènta'aghi copana bânnè. Karna sanèka sabâgiyân è Bhângkalan, bhundheng lèbât èmènta'aghi copana sanèka. Tako' bi' ghut-pagghut. Bânnè, tahnik nèka dâri orèng soleh otabâ dâri orèng alim. Jelas, ghi, Mas Bairi? Terus, kalau mampu, hari ketujuh dari kelahiran, nèka sè parlo èkalako. Sè pertama, kalau sudah 7 hari kelahiran, sè pertama, akikoh. Mon ana' lakè' nyambelliyaghi embi' duwâ', mon ana' binè' embi' tung. Tapè nèka coma kasempornaan embi' duwâ' nèka. Ana' lakè' ènyambelliyaghi embi' tung nèka ta' ponapa. Perhatikan, ca'èpon ulama sè langkong saè, embi' akèka nèka tolangnga jhâ' togel sama sakalè. Dhâddhi, kala' dhâghingnga bâriyâ, tolangnga jhâ' togel, kala' duwas-ruwasan. Mangkana sè langkong saè akèka nèka ghâbây satè. Kan dhâghing, otabâ ta' èghâbây satè ta' napa, tapè kan adâ' tolang nèka. Dhâddhi sè langkong saè ka'dinto, tolangnga embi' akèka nèka jhâ' togel, kala' dâri was-ruwasan. Li salamati jasadil aulad, mon tolang nèka ta' èthok-ketthok ca'èpon ulama, èkawaris ana' nèka bhâkal sehat budiyân, insyaallah ana' nèka bhâdhânna bhâkal saè, ta' èkapotong, ta' lekkas roga. Sanèka lho, nèka ca'èpon ulama. Terros, palappana akèka nèka èpakon parèngè maddhu sakonè' mon bânnya' ngalènyer. Jhâ' rèngan jhuko' rèya. Anapa pakon pasangè maddhu, ma'lè akhlak ana' nèka bhâghus. Dhâddhi, mon mampu dhâggi' kapan lahir, kèngèng pèttong arè, sè partama akikoh. Mon lakè' nèka embi' duwâ' sè samporna, mon binè' embi' sèttong. Tolangnga, jhâ' togel. Ètogel ta' ponapa, bhunten, Ka', lo' napa. Kèng sè palèng utama ka'dinto jhâ' togel. Nèka coma masalah afdholiyah, keutamaan. Ètogel, èthok-ketthok ta' ponapa. Kèng sè palèng utama tolangnga jhâ' togel, kella' diwas-ruwasan. Dhâddhi tolang nèka pagghun ta' potong dhing embi' nèka. Terros paleppa'na èpakon parèngè maddhu sakonè'. Sè partama akikoh. Sè nomer duwâ', obung ghunthèng. Biyasana kan salameddhân bhâji', maca sholawat ala asyrofil anam, bhâji' pas èkalangghâr, pas kèyaè èberri' ghunthèng soro ngonthèng, sènggi. Sè sonnat nèka lakar obung èpakon ghunthèng, kèng salangkong saè ghunthèng dhibi' bhâi ma' lè-kolè kabbhi, ghunthèng kabbhi bi' sampèyan. Terros, obu' nèka la pas okor dhâggi' tèmbhâng, bârâmpa berrâ'âng. Mon obu' nèka berrâ'âng samili, maka sampèyan asodâko emmas saberrâ'âng obu' nèka. Mon obu' nèka berrâ'âng satengnga gram, asodâko emmas dhâggi' ka rèng malarat saberrâ'âng satengnga gram. Omor 7 arè, mon omor 7 taon, 2 kilo emmas dhâggi'. Terros, napa polè? Tasmiyah, pas ènyamaè. Dhâddhi, ketika 7 arè, akiko, obu'ung, ghunthèng, pas okor sedekah emmas, sè nomer tello', parèngè asma ketika omor 7 arè nèka. Lakè', napa? Arapa mon tadâ' obu? Èngghi, sonnat, Bu, ketika omor 7 arè obu nèka ghunthèng, pas tèmbhâng bârâmpa berrâ'âng obu nèka dhâggi' asedekah emmas saberrâ'âng obu nèka. Jelas, jelas, ghi. Sè nomer tello', tasmiyah, nyamaè omor 7 arè nèka dhâggi'. Mon lakè', nyama sè palèng bhâghus nèka asmana Allah sè èberri'in Abdun otabâ Fathun. Fathullah, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Nèka sè palèng bhâghus. Otabâ mondhuttaghi asmana Kanjeng Nabi. Otabâ asma sè asma nèka èngalla'aghi dhâri Al-Qur'an. Kèng asmana kodhu sè saè. Dhâggi' paènyamaè jahannam. Ngala' dhi Qur'an paènyamaè jahannam. Èngghi, tako' rowa. Sapa nyamana? Anam. Nama panjangnya? Jahannam. Dhâddhi nyamana ngalla'aghi dhi Qur'an, tapè sè saè. Wah, dengan siapa namanya? Tony. Loh, siapa itu? Ambil dari Quran, Ustaz. Di mana Quran ada lafaz Tony? Itu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Tony nèka lo' jhubâ'. Kèng mon èngalla'aghi dhi kalimat syaitoni nèka jhubâ'. Ta' ollè. Dhâddhi nyama ka'dinto jhâ' ngalla'aghi dhâri artè jhubâ'. Binè', paènyamaè. Siapa namanya? Rara. Nama panjangnya? Fa'rotun. Tahu dari mana? Ambil dari kitab. Apa fa'rotun? Ta' tao. Tanya'aghi ka kiyaè. "Kiyaè, napa artèna fa'rotun?" Tèkos. Ana' angèn nyamaè tèkos. Dhâddhi, mon èasmaè nèka jhâ' nyamaè sè artèna jhubâ'. Karna ca'èpon ta' osa entar ka kètab, ca'na rèng Kali Dâjâ bhâi. Nyama nèka du'a. Mon pas bâdâ rèng lakè' ènyamaè Hasan, Hasan nèka artèna bhâghus. Èolok rè saarè. San, San, Gus, Gus, bhâghus, kan sanèka. Ca'èpon rèng Kali Dâjâ mè' teppa' ka malaèkat nolès bhâghus ongghu sanèka lho. Mon ta' parcajâ, coba nyamaè rèng-ghârângan. Olok Rangga, Rangga. Rangga rangan. Olok Rangga bân arè. Mon tadâ' karèn sanyo ghu'-lagghu' yâ. Sèyang tèdung, malem ngèco'. Dhâddhi nyama nèka pasaè. Napa adâ'? Kèng 7 bulân nèka aslina salameddhân ma' lè ghâmpang rembi', karna kaprana orèng lahir nèka saampon kandungan 7 bulân. Dhâddhi salameddhân kandungan nèka mon sacara aturan bulân nèka tadâ'. Ollè sabulân èsalameddhi padâ, ollè 2 bulân padâ, ollè 3 bulân padâ. Kèng kala èpateppa' 4 bulân, polana biyasana 4 bulân ka'dinto pas ètèyopi nyabâ. Ajâm ngèdhing, Ka', tè-ngatè tako' toronè barokah di attas sampèyan. Tas ghentèng nè. Tako' bâ'na du'a dhâggi' pas ghâgghâr bânnè mustajab. Napa lakar biyasa makè ajâm ngajhi dinna' rè, Bu? Makè ajâm noro' pangajiân, ghi. Alhamdulillah. Dhâddhi, ketika 4 bulân nèka ètolès sè nomer sèttong ajalihi. Lanjhâng omor napa bhunten, hadirin, ètolès. Sè nomer duwâ', wa rizqihi, budiyân èpadhâddhi orèng sè soghi napa malarat. Tapè sè èbahas neng kètab nèka rizki, bânnè soghi. Rizki. Anapa ma' rizki? Karna kalimat rizki ka'dinto lebbi samporna daripada ghina. Andi' rizki nèka lebbi tekka hajhât ètèmbhâng orèng andi' dhunnya. Bâdâ orèng bi' Allah ètakdir bânnya' dhunnyana tapè ta' andi' rizki. Bânnya' orèng pèssèna, bânnya' dhunnyana, kèng rizki ta' andi'. Soghi, Ka', kèng teppa'na komplikasi, ko' sapè ta' bisa. Ko' ajâm ta' bisa bi' telghâten. Kacang ta' bisa kolesterol. Ghulâ bân sampèyan lo' soghi. Kèng èberri' apa'a bhâi maso'. Èberri' kacang, karo kolèng sè lo' endâ'. Èberri'in teh pucuk mon ta' èènom, bânnè kèng kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' noro' èghibâ'â molè. Makana sè ètolès nèka rizki. Dhâddhi, belum tentu orèng malarat nèka ta' andi' rizki. Bisa saja sè malarat rizkina bânnya'an bân sè soghi. Èngghi, kan? Bâdâ tor kadhâng rèng soghi nèka ta' lem keddhâ' sarèn. Bâdâ. È Bhângkalan nèka bâdâ naghin ngontal pil tèdung. Ghulâ bân sampèyan jhâ' nemmowa pil ngèdhing. Polana tèdung ètto. Pangajiyân nga' nèka nè pas abit sè acaramah. Ajâ mon dâ' iyâ bânnè khoso'. La marè ètompa' du kalè bi' ap-sa'ap la. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, rizki itu ditulis. Mangkana ènyo'onnaghi ka Allah, rizkina ma'lè bi' Allah èpadhâddhi rizki sè samporna. Mon parlo èpadhâddhi orèng soghi dhunnya, soghi akhèrat, mandhâr teppa'a ka bhâji' Ibu Rusdi sè bâdâ è dhâlem kandunganna samangkèn. Amin. Yang nomor dua, wa ajalihi, ajal, rizki ajal. Sè nomor tello', syaqiyyin. Èghu-ghângghu dhibi' nèka. Oke. Ki sambi dhâ'âr, pon. Dhâddhi, maghi sè èkèdingngaghi ta' ngartè, kor ghedhâng abi' tello' poko' marèna. Cè' pènterra nèka, ènga'-ènga' bâgi ghulâ dhâng-ghedhâng èkala' dhibi'. Lèkèn ko' soro kabubbung tabung dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pabâdâ sè atanya, kalau takdir itu ditulis ketika 4 bulan, napa faidana mon èslameddhin ketika 7 bulân? Kan takdir marè ètolès. Hadirin, ada satu hadis dari Baginda Rasul, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "La yaruddul qada illa du'a." Tadâ' sè bisa nolak otabâ ngobâto qada katantona Allah kecuali du'a. Artèna, meskipun bi' Allah ka'dinto ampon ètolès takdir dan ketetapan, mon èdu'aaghi bi' kaulâ ajunan, maka mongghu Allah ka'dinto pagghun bisa èobâ. Yamhullahu ma yasha, bi' Allah ka'dinto bisa saja èkosot, otabâ wa yusbit, bisa saja bi' Allah nèka ètepteppaghi. Karna Allah ka'dinto ta' bisa èator kalabân pasèra'a saos. Sementara du'a parnyo'onan ka Allah ka'dinto bisa ngobâ sadhâjâ katantowan-katantowan sè ampon ètakdirraghi bi' Ghustè. Karna takdir nèka bâdâ duwâ', bâdâ takdir ka'dinto mubram, bâdâ takdir nèka mu'allaq. Bâdâ takdir nèka sè bisa èobâ, bâdâ takdir nèka sè lo' bisa èobâ. Sè bisa èobâ, soghi, malarat. Nèka bisa èobâ, ca'èpon ulama. Terros, lanjhâng omor, pandâ' omor, nèka bisa èobâ. Tapè kan bâdâ dhâbuna Allah, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon ajhâl la ètantowaghi bi' Allah, ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Terros, faidana omor ènyo'onnaghi lanjhâng nèka napa? Ulama adhâbu, sè èkoca' lanjhâng omor nèka bâdâ duwâ', bâdâ hakiki, bâdâ majazi. Dhâddhi ulama adhâbu, lakar orèng nèka mon la dâpa' ka bâktona matè ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Terros, faidana adu'a lanjhâng omor nèka napa? Sè èmaksod lanjhâng omor nèka man kana umruhu ma'mura. Orèng nèka sè omorra barokah. Mon omorra pagghun 50. Kèng mon èdu'aaghi lanjhâng omor 50 nèka aèssè ibâdâ, sehingga meskipun omorra 50 bisa nyapo ka orèng sè omor 90. Jelas? Dhâddhi bâdâ orèng sè omorra nèka ètantowaghi 50, "Allahumma tawwil umri," atau "Allahumma tawwil a'marana." Faidana adu'a lanjhâng omor nèka napa? Faidana omor nèka meskipun pagghun 50 ca'èpon ulama, Omor èpabarokah, ka pangajiân sempat, ka sholawatan entar. Nèka tandhâ omor barokah. Nga' ajunan mangkèn sè entar nèka tandhâ kèng omorra sampèyan barokah. Amin, kote. Lem-malem cengngeng. Lah, sampèyan nèka mon bânnè kèng èpèlè bi' Allah èpasalamet, ta' anu napa, Ka', kanto mangkèn, Ka'. Dâgâ rammè nè, dâgâ ta' nemmo kennengngan è budi, ro. Buk-embuk, ro. Jhâ' bânnè ta' lesso, bânnè ta' paya. Sampèyan nèka kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Mon bânnè kèng èpèlè dhâddhi orèng salamet, ta' kèra bisa hadir, Ka', kanto. Sampèyan sè hadir nèka bânnè kèng marghâ alasan semma'. Bânnya' sè jhâu entar, sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla. Èngghi. Sampèyan sè entar bânnè kèng ta' andi' lako. Bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn nèka nèngghu TV, sampèyan ma' entar. Èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Mangkana orèng nèka mon èpasalamet bi' Allah, èpasemma' ka lân-jhâlân salamet. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Sè pentèng la alako sampèyan. Setiap orèng nèka bi' Allah bhâkal èpasemma' kalabân napa sè èkasokanè Allah. Mon ètakdir èpadhâddhiyâ tokang jogèt, molaè ghi' kènè' la èpalemmes tengnga'na bi' Pangèran. Sanèka. Mon èpadhâddhiyâ penyanyi, molaè ghi' kènè' la èpanyaman sowarana. Mon èpamaso'a sowarghâ, èpalebur entar ka pangajiân, lebur entar ka masjid. Dhâddhi, mon sampèyan abhâjâng sengka, adzikir sengka, ngajhi sengka, pacuriga, sènga' kèng engko' rèya èkasokanè maso' naraka. Jhâ' bânnè engko' ghulâ, Bu. Oh, ghellâ'. Engko' sampèyan. Abâ' èngghi ongghuwân, hadirin. Mangkana sampèyan bisa hadir pangajiân paharam bingak nèka, jhâ' bânnè karo orèng, jhâ' makè ajâmma ngajhi kèya, ro. Mandhâr maso' sowarghâ bân jâ-majâmma sampèyan. Jhâ' mon pas ta' manco' è sowarghâ budiyân, jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, ghi. Ka' Bahayata ka' pentong bân tisu rèya, Ka' Bahayata. Iyâ, dhing bân tibing nasè' la èpatadâ' marè kakan. Ghulâ ghi' ta' ngakan, Ka'. Arè mon èkaloppaè pas ètolong nasè', iyâ ghemmet la. Molè langsung pas sakalangkong, iyâ pas ta' ngakan, yâ. Mangkana bi' ghulâ tanya'aghi buru sè ètanèyan adhâ'âr, lastarè èparèngè nasè' bungkosan. Mangkana ca'èpon dhân ghulâ sampèyan ma'lè ta' dântè' bit-abit, tèngghâl ghulâ abhârengnga sampèyan lè padâ ta' adhâ'âr. Ta' èngghi, Ka'? Èngghi. Dhi sampèyan kan marè bâdâ dhâ'ârân, kan? Dhâggi' lè bâkto palèman, ta' èngghi? Dhi ghulâ bhunten, èkakanè kanto marèna. Mon ghulâ lo' sempat ngakan, yâ bâkto palèman marè. Allah sè ngoca' siap lè patadâ' kaadâ' kalèngkèng arè. Adhu, ngèrèng èko. Mon ngèrèng lè patadâ' èngghi. Nèka towa nèka ta' nèng obâ, Bu. Mon la omor 90 makè ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro. Lo' bisa. Pas tahajjud bân malem, pas du'a. Ya Allah. Ghulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi, parabân mangkèn tèpon. Pangodâ'âghi ra kèng terro abinèya polè sakalèyan, bhâi. Dhâddhi, mon sampèyan bi' Allah ta' ètorodi pas lo' ngodâ polè, nèka bânnè Allah ka'dinto ta' kobâsa. Bisa. Tapè bi' Allah lakar èjhânjhiyaghi nèka takdir sè ta' bisa èobâ. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Likulli da'in dawa illal haram wal maut." Sakabbhiyânna nèka bâdâ tambhâna bisa èobâ kalabân kasokanna Allah. Kèng mon duwâ' nèka ta' bisa èobâ. Towa, matè nèka ta' bisa èobâ, hadirin. Ta' bisa, Ka'. Towa nèka ta' nèng obâ. Pagghun towa ghulâ bân sampèyan. Matè nèka pagghun matè, ta' bisa. Dhâddhi ghulâ bân, pagghun kèro. Apana sè kèro? Hah? Apakah selesai cuma sampai pelet kandung? Ada tahapan selanjutnya. Dhâggi'. Sèra asmana sè lakè' nèka? Ustadz Muhammad Bairi, sampèyan ghi. Kalau kandungan sudah 9 bulan, Ustadz Muhammad Bairi ka'dinto sampèyan dhâggi' nyarè aèng, anèka nèki. Mon bisa sholat malem, sampèyan sholat malem, sampèyan maos Fatihah, niyataghi rajina sampèyan sè lahir ma'lè ghâmpang. Ghi? Dhâddhi sampèyan sholat malem, asadhiyâ aèng nga' nèka, maca Fatihah, niyattaghi sè partama, rajina sampèyan lahir kalabân ghâmpang, ana'na sehat, embung sehat. Sampèyan maca sorat Yasin. Marè maca Fatihah nèka, pas maca sorat Yasin sampèyan. Ghi? Marè maca sorat Yasin sampèyan, setiap Yasin nèka bâdâ bâcaan mubin, sarèpowaghi ka aèng nè. È Yasin nèka mubinna bâdâ pètto'. Mon ta' ghenna' kèng asebbit Qur'an, tèngghu nyarè Qur'an laèn. Dhâddhi maca Yasinna sakalèyan, kèng setiap dâpa' ka bâcaan sorat mubin, dâpa' ka mubin, sarèpowaghi, dâpa' ka mubin, sarèpowaghi. Sanèka ghi, pas parèngaghi ka rajina, ca'èpon ulama, nèka waris ghâmpang lahirra. Ghi? Tung. Sè nomer duwâ', ketika rajina sampèyan dhâggi' lahir, mon bisa jhâ' u-jhâu. Karna sè biyasa, di rumah bersalin nèka lakè ta' èbâghi maso', biyasana. Mon èbâghi maso', maso' sampèyan. Binè ghulâ nèka lahir, ghulâ noro' ka dâlem. Ka dâlem ruangan, nèka pentong bhândhi. Nyangghu noro' ka dâlem apa, bi' sampèyan? Nyangghu ajemput, dâ' iyâ. Anapa ma' kodhu noro'? Sè partama sanèka, èdingngaghi, arè engko' nolongnga sampèyan, yu. Èdingngaghi. Rèng binè' nèka lahirra, mon sè nongghuwi lakèna, jhâ' sakènga bâdâ aurat sè abukka', tasèngkap, korang rapa', kan ta' todus, kan? Mon tarètanna sè sampèyan sè mateppa'aghi otabâ embu'ung makè padâ binè'èng, todus ta' todus sampèyan? Todus, meskipun padâ binè'èng. Kèng mon ka lakè kan ta' kèra todus kan, ghi? Ta' todus, todus dâ' remma sè la èbukka' bân malem, pala todus. Dhâddhi, jhâ' sakènga bâdâ ta' rapa', langghân ta' rapa', bâdâ sampèr ta' rapa', nèka sè mènta tolong mon ka lakè ta' todus, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', anapa mè' langkong saè lakè nèka maso' ka dâlem? Ketika ana' nèka lahir, ma'lè langsung bisa èadâni bi' sampèyan. Dhâddhi, kapan lahir, kala bi' sampèyan jhân rè-kandhâ laèn, koto'è sè kanan nè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka, jhâ' nèndhâi sèng Jum'adhân, ro. Hayya 'alas shalah. Nèka tèghâ jhâ' tombu ghighina ana'na, lanjhâng ghâllu. Dhâddhi ngadâni ana' nèka ta' osa jhâng-lanjhâng, sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka, Mas Baidi, ghi? Kèng latihan sampèyan tako' nyaladâr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jâ, Pa', èko. Dhâddhi, mon rèng towa la bâdâ è dhi'i langsung èadâni kaadâ'. Perhatikan, Mas Bairi, adzan è sè kanan, marè sampèyan èadâni sè kanan, allè kopèng sè kacèn ka iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abâli polè ka sè kanan, maca'aghi Al-Qadr tello kalè. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr." Bâcaè tello kalè. Marè è kopèng kanan, sè kacèr bâli'i polè, maca'aghi Kulhu tello kalè. Pamarè, bânnè, kulhu, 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 bânnè. Atau kok bâi dâs-dârâs dâggi'. Perhatikan, ada satu kitab namanya Risalatul Mustahadhah. Hadirin, ketika bâdâ orèng binè' rembi', pas bi' sè lakè' èadâni sè kanan iqamah sè kacèr, èmaca'aghi kulhu, èmaca'aghi Al-Qadr tello kalè, pas èmaca'aghi kulhu tello kalè, maka ca'èpon ulama, ana' sè lahir nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè lahir sampè' matè, ka'dinto èjâgâ, ta' kèra nyeddhing dâ' kalakowan zina sama sakalè. Siap, siap, ghi. Makana sènga', binè ghulâ nèka ketika lahir ana'na, pas ro-moro èkala' bidan èghibâ ka dâlem. Bu, engkèn èadâna. Èpandi'na ghâllu, Tan. Ma'lè bersè, dâggi' marè mandi, èsalènè pas adâni. Bi' ghulâ kabâlâ, dina makè ta' bersè jiyâ, Bu, jhâ' bânnè entara ka muslimadan, Bu, bi' ghulâ. Ta' osa. Lah, karna mon ghâlluwân sè èghibâ ka jeddhing, sè maso' kaadâ' ka kopèngnga bânnè adzan, tapè cantèng, odol, sikat, sabun, aèng, apa jhâ' maso' kabbhi. Dhâddhi, adâni ghâllu, mon la marè èadâni la pakakamma bhâi ana' nèka, ma'lè kalimat sè maso' kaadâ' nèka kalimat Allah bân kalimat Muhammad. Terros, pas bâdâ istilah tahnik, dâggi' napa tahnik? Acabis ka Habib, acabis ka Kè Fudholi, kèyaè atahnik ka kèyaè. Mon neng kètab nèka ngèbâ dhâ'ârân manès bânnè masa'an apoy. Neng kètab nèka korma, tao neng katapang dâjâ, neng palè dâjâ nèka pola ajâm, ghi. Gheddhâng, ngèbâ gheddhâng. Tahnik kèyaè, dâggi' bi' kèyaè èdhâ'âr, èngala'aghi dâri lèsanna pas èsabâ' ka colong na'-kana'. Nèka tahnik nyamana. Bânnè kapan orèng lèbât pas èmènta'aghi copana bânnè. Karna sanèka sabâgiyân è Bhângkalan, bhun rèng lèbât èmènta'aghi cobana sanèka. Tako' bi' ghut-pagghut. Bânnè, tahnik nèka dhâri orèng soleh otabâ dhâri orèng alim. Jelas, ghi, Mas Bairi? Terus, kalau mampu, hari ketujuh dari kelahiran, nèka sè parlo èkalako. Sè pertama, kalau sudah 7 hari kelahiran, sè pertama, akikoh. Mon ana' lakè' nyambelliyaghi embi' duwâ', mon ana' binè' embi' tung. Tapè nèka coma kasempornaan embi' duwâ' nèka. Ana' lakè' ènyambelliyaghi embi' tung nèka ta' ponapa. Perhatikan, ca'èpon ulama sè langkong saè, embi' akèka nèka tolangnga jhâ' togel sama sakalè. Dhâddhi, kala' dhâghingnga bâriyâ, tolangnga jhâ' togel, kala' duwas-ruwasan. Mangkana sè langkong saè akèka nèka ghâbây satè. Kan dhâghing, otabâ ta' èghâbây satè ta' napa, tapè kan adâ' tolang nèka. Dhâddhi sè langkong saè ka'dinto, tolangnga embi' akèka nèka jhâ' togel, kala' dhâri was-ruwasan, "Li salamati jasadil aulad," mon tolang nèka ta' èthok-ketthok ca'èpon ulama, èkawaris ana' nèka bhâkal sehat budiyân, insyaallah ana' nèka bhâdhânna bhâkal saè, ta' èkapotong, ta' lekkas roga. Sanèka lho, nèka ca'èpon ulama. Terros, palappan akèka nèka èpakon parèngè maddhu sakonè', mon bânnya' ngalènyer. Jhâ' rèngan jhuko' rèya. Ana' mè' èpakon pasangè maddhu, ma'lè akhlak ana' nèka bhâghus. Dhâddhi, mon mampu dhâggi' kapan lahir, kèngèng pèttong arè, sè partama akèka. Mon lakè' nèka embi' duwâ' sè samporna, mon binè' embi' sèttong. Tolangnga jhâ' togel. Ètogel ta' ponapa, bhunten, Ka', lo' napa. Kèng sè palèng utama ka'dinto jhâ' togel. Nèka coma masalah afdholiyah, keutamaan. Ètogel, èthok-ketthok ta' ponapa. Kèng sè palèng utama tolangnga jhâ' togel, kala' diwas-ruwasan. Dhâddhi tolang nèka pagghun ta' potong dhing embi' nèka. Terros palappan èpakon parèngè maddhu sakonè'. Sè partama akèka. Sè nomer duwâ', obung ghunthèng. Biyasana kan salameddhân bhâji', maca sholawat ala asyrofil anam, bhâji' pas èkalangghâr, pas kèyaè èberri' ghunthèng soro ngonthèng, sènggi. Sè sonnat nèka lakar obung èpakon ghunthèng, kèng sè langkong saè ghunthèng dhibi' bhâi ma' lè-kolè kabbhi, ghunthèng kabbhi bi' sampèyan. Terros, obu' nèka lho, pas okor dhâggi' tèmbhâng, bârâmpa berrâ'âng. Mon obu' nèka berrâ'âng samili, maka sampèyan asodâko emmas saberrâ'âng obu' nèka. Mon obu' nèka berrâ'âng satengnga gram, asodâko emmas dhâggi' ka rèng malarat saberrâ'âng satengnga gram. Omor 7 arè, mon omor 7 taon, 2 kilo emmas dhâggi'. Terros, napa polè? Tasmiyah, pas ènyamaè. Dhâddhi, ketika 7 arè, akèka, obu'ung, ghunthèng, pas okor sedekah emmas, sè nomer tello', parèngè asma ketika omor 7 arè nèka. Lakè', napa? Arapa mon tadâ' obu'? Èngghi, sonnat, Bu, ketika omor 7 arè obu' nèka ghunthèng, pas tèmbhâng bârâmpa berrâ'âng obu' nèka dhâggi' asedekah emmas saberrâ'âng obu' nèka. Jelas, jelas, ghi. Sè nomer tello', tasmiyah, nyamaè omor 7 arè nèka dhâggi'. Mon lakè', nyama sè palèng bhâghus nèka asmana Allah sè èberri'in Abdun otabâ Fathun. Fathullah, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Nèka sè palèng bhâghus. Otabâ mondhuttaghi asmana Kanjeng Nabi. Otabâ asma sè asma nèka èngalla'aghi dhâri Al-Qur'an. Kèng asmana kodhu sè saè. Dhâggi' paènyamaè jahannam. Ngala' dhi Qur'an paènyamaè jahannam. Èngghi, tako' rowa. Sapa nyamana? Anam. Nama panjangnya? Jahannam. Dhâddhi nyamana ngalla'aghi dhi Qur'an, tapè sè saè. Wah, dengan siapa namanya? Tony. Loh, siapa itu? Ambil dari Quran, Ustaz. Di mana Quran ada lafaz Tony? Itu, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Tony nèka lo' jhubâ', kèng mon èngalla'aghi dhi kalimat syaitoni nèka jhubâ', ta' ollè. Dhâddhi nyama ka'dinto jhâ' ngalla'aghi dhâri artè jhubâ'. Binè', paènyamaè. Siapa namanya? Rara. Nama panjangnya? Fa'rotun. Tahu dari mana? Ambil dari kitab. Apa fa'rotun? Ta' tao. Tanya'aghi ka kèyaè. "Kèyaè, napa artèna fa'rotun?" Tèkos. Ana' angèn nyamaè tèkos. Dhâddhi, mon èasmaè nèka jhâ' nyamaè sè artèna jhubâ'. Karna ca'èpon ta' osa entar ka kètab, ca'na rèng Kali Dâjâ bhâi. Nyama nèka du'a. Mon pas bâdâ rèng lakè' ènyamaè Hasan, Hasan nèka artèna bhâghus. Èolok rè saarè. San-san, gus-gus, bhâghus, kan sanèka. Ca'èpon rèng palèdhâ jhâ' mè' teppa' ka malaèkat nolès bhâghus ongghu sanèka lho. Mon ta' parcajâ, coba nyamaè rang-ghârângan. Olok Rangga, Rangga. Rangga rangan. Olok Rangga bân arè. Mon tadâ' karèn sanyo ghu'-lagghu' yâ. Sèyang tèdung, malem ngèco'. Dhâddhi nyaman nèka pasaè. Napa adâ'? Kèng 7 bulân nèka aslina salameddhân ma' lè ghâmpang rembi', karna kaprana orèng lahir nèka saampon kandungan 7 bulân. Dhâddhi salameddhân kandungan nèka mon sacara aturan bulân nèka tadâ', ollè sabulân èsalameddhi padâ, ollè 2 bulân padâ, ollè 3 bulân padâ. Kèng kala èpateppa' 4 bulân, polana biyasana 4 bulân ka'dinto pas ètèyobi nyabâ. Ajâm ngèdhing, Ka', tè-ngatè tako' toronè barokah di attas sampèyan. Tas ghentèng nè. Tako' bâ'na du'a dhâggi' pas ghâgghâr bânnè mustajab. Napa lakar biyasa makè ajâm ngajhi dinna' rè, Bu? Makè ajâm noro' pangajiân, ghi. Alhamdulillah. Dhâddhi, ketika 4 bulân nèka ètolès sè nomer sèttong ajalihi, lanjhâng omor napa bhunten hadirin ètolès. Sè nomer duwâ', wa rizqihi, budiyân èpadhâddhi orèng sè soghi napa malarat. Tapè sè èbahas neng kètab nèka rizki, bânnè soghi. Rizki. Anapa ma' rizki? Karna kalimat rizki ka'dinto lebbi samporna daripada ghina. Andi' rizki nèka lebbi tekka hajhât ètèmbhâng orèng andi' dhunnya. Bâdâ orèng bi' Allah ètakdir bânnya' dhunnyana tapè ta' andi' rizki. Bânnya' orèng pèssèna, bânnya' dhunnyana, kèng rizki ta' andi'. Soghi, Ka', kèng teppa'na komplikasi, ko' sapè ta' bisa. Ko' ajâm ta' bisa bi' telghâten. Kacang ta' bisa kolesterol. Ghulâ bân sampèyan lo' soghi. Kèng èberri' apa'a bhâi maso'. Èberri' kacang karo kolèng sè lo' endâ'. Èberri'in teh pucuk mon ta' èènom, bânnè kèng kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' noro' èghibâ'â molè. Makana sè ètolès nèka rizki. Dhâddhi, belum tentu orèng malarat nèka ta' andi' rizki. Bisa saja sè malarat rizkina bânnya'an bân sè soghi. Èngghi, kan? Bâdâ tor kadhâng rèng soghi nèka ta' lem keddhâ' sarèn. Bâdâ. È Bhângkalan nèka bâdâ naghin ngontal pil tèdung. Ghulâ bân sampèyan jhâ' nemmowa pil ngèdhing. Polana tèdung ètto. Pangajiyân nga' nèka nè pas abit sè ceramah. Ajâ mon dâ' iyâ bânnè khoso'. La marè ètompa' du kalè bi' ap-sa'ap la. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, rizki itu ditulis. Mangkana ènyo'onnaghi ka Allah, rizkina ma'lè bi' Allah èpadhâddhi rizki sè samporna. Mon parlo èpadhâddhi orèng soghi dhunnya, soghi akhèrat, mandhâr teppa'a ka bhâji' Ibu Rusdi sè bâdâ è dhâlem kandunganna samangkèn. Amin. Yang nomor dua, wa ajalihi, ajal, rizki ajal. Sè nomor tello', syaqiyyin. Èghu-ghângghu dhibi' nèka. Oke. Ki sambi dhâ'âr, pon. Dhâddhi, maghi sè èkèdingngaghi ta' ngartè, kor ghedhâng abi' tello' poko' marèna. Cè' pènterra nèka, ènga'-ènga' bâgi ghulâ dhâng-ghedhâng èkala' dhibi'. Lèkèn ko' soro kabubbung tabung dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pabâdâ sè atanya, kalau takdir itu ditulis ketika 4 bulan, napa faidana mon èslameddhin ketika 7 bulân? Kan takdir marè ètolès. Hadirin, ada satu hadis dari Baginda Rasul, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "La yaruddul qada illa du'a." Tadâ' sè bisa nolak otabâ ngobâto qada katantona Allah kecuali du'a. Artèna, meskipun bi' Allah ka'dinto ampon ètolès takdir dan ketetapan, mon èdu'aaghi bi' kaulâ ajunan, maka mongghu Allah ka'dinto pagghun bisa èobâ. Yamhullahu ma yasha, bi' Allah ka'dinto bisa saja èkosot, otabâ wa yusbit, bisa saja bi' Allah nèka ètepteppaghi, karna Allah ka'dinto ta' bisa èator kalabân pasèra'a saos. Sementara du'a parnyo'onan ka Allah ka'dinto bisa ngobâ sadhâjâ katantowan-katantowan sè ampon ètakdirraghi bi' Ghustè. Karna takdir nèka bâdâ duwâ', Bâdâ takdir ka'dinto mubrom, bâdâ takdir nèka mu'allaq. Bâdâ takdir nèka sè bisa èobâ, bâdâ takdir nèka sè lo' bisa èobâ. Sè bisa èobâ, soghi, malarat. Nèka bisa èobâ, ca'èpon ulama. Terros, lanjhâng omor, pandâ' omor, nèka bisa èobâ. Tapè kan bâdâ dhâbuna Allah, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon ajhâl la ètantowaghi bi' Allah, ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Terros, faidana omor ènyo'onnaghi lanjhâng nèka napa? Ulama adhâbu, sè èkoca' lanjhâng omor nèka bâdâ duwâ', bâdâ hakiki, bâdâ majazi. Dhâddhi ulama adhâbu, lakar orèng nèka mola dâpa' ka bâktona matè ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Terros, faidana adu'a lanjhâng omor nèka napa? Sè èmaksod lanjhâng omor nèka man kana umruhu ma'mura. Orèng nèka sè omorra barokah. Mon omorra pagghun 50. Kèng mon èdu'aaghi lanjhâng omor 50 nèka aèssè ibâdâ, sehingga meskipun omorra 50 bisa nyapo ka orèng sè omor 90. Jelas? Dhâddhi bâdâ orèng sè omorra nèka ètantowaghi 50, "Allahumma tawwil umri," atau "Allahumma tawwil a'marana." Faidana adu'a lanjhâng omor nèka napa? Faidana omor nèka meskipun pagghun 50, ca'èpon ulama, omor èpabarokah, ka pangajiyân sempat, ka sholawatan entar. Nèka tandhâ omor barokah. Nga' ajunan mangkèn sè entar nèka tandhâ kèng omorra sampèyan barokah. Amin, kotè. Lem-malem cengngeng. Lah, sampèyan nèka mon bânnè kèng èpèlè bi' Allah èpasalamet, ta' anu napa, Ka', kanto mangkèn, Ka'. Dâgâ rammè nè, dâgâ ta' nemmo kennengngan è budi, ro. Buk-embuk, ro. Jhâ' bânnè ta' lesso, bânnè ta' paya. Sampèyan nèka kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Mon bânnè kèng èpèlè dhâddhi orèng salamet, ta' kèra bisa hadir ka' kanto. Sampèyan sè hadir nèka bânnè kèng marghâ alasan semma'. Bânnya' sè jhâu entar, sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla. Èngghi. Sampèyan sè entar bânnè kèng ta' andi' lako. Bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn nèka nèngghu TV, sampèyan ma' entar. Èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Mangkana orèng nèka mon èpasalamet bi' Allah, èpasemma' ka lân-jhâlân salamet. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Sè pentèng la alako sampèyan. Setiap orèng nèka bi' Allah bhâkal èpasemma' kalabân napa sè èkasokanè Allah. Mon ètakdir èpadhâddhiyâ tokang jogèt, molaè ghi' kènè' la èpalemmes tengnga'na bi' Pangèran. Sanèka. Mon èpadhâddhiyâ penyanyi, molaè ghi' kènè' la èpanyaman sowarana. Mon èpamaso'a sowarghâ, èpalebur entar ka pangajiyân, lebur entar ka masjid. Dhâddhi, mon sampèyan abhâjâng sengka, adzikir sengka, ngajhi sengka, pacuriga, sènga' kèng engko' rèya èkasokanè maso' naraka. Jhâ' bânnè engko' ghulâ, Bu. Oh, ghellâ'. Engko' sampèyan. Abâ' èngghi ongghuwân, hadirin. Mangkana sampèyan bisa hadir pangajiyân paharam bingak nèka, jhâ' bânnè karo orèng, jhâ' makè ajâmma ngajhi kèya, ro. Mandhâr maso' sowarghâ bân jâ-majâmma sampèyan. Jhâ' mon pas ta' manco' è sowarghâ budiyân, jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, ghi. Ka' Bahayata ka' pentong bân tisu rèya, Ka' Bahayata. Iyâ, dhing bân tibing nasè' la èpatadâ' marè kakan. Ghulâ ghi' ta' ngakan, Ka'. Arè mon èkaloppaè pas ètolong nasè', iyâ ghemmet la. Molè langsung pas sakalangkong, iyâ pas ta' ngakan, yâ. Mangkana bi' ghulâ tanya'aghi buru sè ètanèyan adhâ'âr, lastarè èparèngè nasè' bungkosan. Mangkana ca'èpon dhân ghulâ sampèyan ma'lè ta' dântè' bit-abit, tèngghâl ghulâ abhârengnga sampèyan lè padâ ta' adhâ'âr. Ta' èngghi, Ka'? Èngghi. Dhi sampèyan kan marè bâri' dhâ'ârân, kan? Dhâggi' lè bâkto palèman, ta' èngghi? Dhi ghulâ bhunten, èkakanè kanto marèna. Mon ghulâ lo' sempat ngakan, yâ bâkto palèman marè. Allah sè ngoca' siap lè patadâ' kaadâ' kalèngkèng arè. Adhu, ngèrèng èko. Mon ngèrèng lè patadâ' èngghi. Nèka towa nèka ta' nèng obâ, Bu. Mon la omor 90 makè ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro. Lo' bisa. Pas tahajjud bân malem, pas du'a. Ya Allah. Ghulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi, parabân mangkèn tèpon. Pangodâ'aghi ra kèng terro abinèya polè sakalèyan bhâi. Dhâddhi, mon sampèyan bi' Allah ta' ètorodhi pas lo' ngodâ polè, nèka bânnè Allah ka'dinto ta' kobâsa. Bisa. Tapè bi' Allah lakar èjhânjhiyaghi nèka takdir sè ta' bisa èobâ. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Likulli da'in dawa illal haram wal maut." Sakabbhiyânna nèka bâdâ tambhâna bisa èobâ kalabân kasokanna Allah. Kèng mon duwâ' nèka ta' bisa èobâ. Towa, matè nèka ta' bisa èobâ, hadirin. Ta' bisa, Ka'. Towa nèka ta' nèng obâ. Pagghun towa ghulâ bân sampèyan. Matè nèka pagghun matè, ta' bisa. Dhâddhi ghulâ bân, pagghun kèro'. Apana sè kèro'? Hah? Apakah selesai cuma sampai pelet kandung? Ada tahapan selanjutnya. Dhâggi'. Sèra asmana sè lakè' nèka? Ustadz Muhammad Bairi, sampèyan ghi. Kalau kandungan sudah 9 bulan, Ustadz Muhammad Bairi ka'dinto sampèyan dhâggi' nyarè aèng, anèka nèki. Mon bisa solat malem, sampèyan solat malem, sampèyan maos Fatihah, niyataghi rajina sampèyan sè lahir ma'lè ghâmpang. Ghi? Dhâddhi sampèyan solat malem, asadhiyâ aèng nga' nèka, maca Fatihah, niyataghi sè partama, rajina sampèyan lahir kalabân ghâmpang, ana'na sehat, embung sehat. Sampèyan maca sorat Yasin. Marè maca Fatihah nèka pas maca sorat Yasin sampèyan. Ghi? Marè maca sorat Yasin sampèyan, setiap Yasin nèka bâdâ bâcaan mubin, sèrèpowaghi ka aèng nè. È Yasin nèka mubinna bâdâ pètto', mon ta' ghenna' kèng asebbhit Qur'an, tèngghu nyarè Qur'an laèn. Dhâddhi maca Yasinna sakalèyan, kèng setiap dâpa' ka bâcaan sorat mubin, dâpa' ka mubin, sèrèpowaghi, dâpa' ka mubin, sèrèpowaghi. Sanèka ghi, pas parèngaghi ka rajina, ca'èpon ulama, nèka waris ghâmpang lahirra. Ghi? Tung. Sè nomer duwâ', ketika rajina sampèyan dhâggi' lahir, mon bisa jhâ' u-jhâu. Karna sè biyasa, di rumah bersalin nèka lakè ta' èbâghi maso', biyasana. Mon èbâghi maso', maso' sampèyan. Binè ghulâ nèka lahir, ghulâ noro' ka dâlem. Ka dâlem ruangan, nèka pentong bhânti. Nyangghu noro' ka dâlem apa, bi' sampèyan? Nyangghu ajemput, dâ' iyâ. Anapa ma' kodhu noro'? Sè partama sanèka, èdingngaghi, arè engko' nolongnga sampèyan, yu. Èdingngaghi. Rèng binè' nèka lahirra, mon sè nongghuwi lakèna, jhâ' sakènga bâdâ aurat sè abukka', tasèngkap, korang rapa', kan ta' todus, kan? Mon tarètanna sè sampèyan sè mateppa'aghi otabâ embu'ung makè padâ binè'èng, todus ta' todus sampèyan? Todus, meskipun padâ binè'èng. Kèng mon ka lakè kan ta' kèra todus kan, ghi? Ta' todus, todus dâ' remma sè la èbukka' bân malem, pas la todus. Dhâddhi, jhâ' sakènga bâdâ ta' rapa', langghân ta' rapa', bâdâ sampèr ta' rapa', nèka sè mènta tolong mon ka lakè ta' todus, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', anapa mè' langkong saè lakè nèka maso' ka dâlem? Ketika ana' nèka lahir, ma'lè langsung bisa èadâni bi' sampèyan. Dhâddhi, kapan lahir, kala bi' sampèyan jhân rè-kandhâ laèn, koto'è sè kanan nè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka. Jhâ' nèndhâi sèng Jum'adhân, ro. Hayya 'alas shalah. Nèka tèghâ jhâ' tombu ghighina ana'na, lanjhâng ghâllu. Dhâddhi ngadâni ana' nèka ta' osa jhâng-lanjhâng, sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka, Mas Baidi, ghi? Kèng latihan sampèyan tako' nyaladâr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jâ, Pa', èko. Dhâddhi, mon rèng towa la bâdâ è dhi'i langsung èadâni kaadâ'. Perhatikan, Mas Bairi. Adzan è sè kanan, marè sampèyan èadâni sè kanan, allè kopèng sè kaccè' nèka iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abâli polè ka sè kanan, maca'aghi Al-Qadr tello kalè. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr." Bâcaè tello kalè. Marè è kopèng kanan, sè kaccè' bâli'i polè, maca'aghi Kulhu tello kalè. Pamarè, bânnè, Kulhu, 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 bânnè. Atau kok bâi dâs-dârâs dâggi'. Perhatikan, ada satu kitab namanya Risalatul Mustahadhah. Hadirin, Ketika bâdâ orèng binè' rembi', pas bi' sè lakè' èadâni sè kanan, èkoma sè kacèr, èmaca'aghi kulhu, èmaca'aghi Al-Qadr tello kalè, pas èmaca'aghi kulhu tello kalè, maka ca'èpon ulama, ana' sè lahir nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè lahir sampè' matè, ka'dinto èjâgâ, ta' kèra nyeddhing dâ' kalakowan zina sama sakalè. Siap, siap, ghi? Makana sènga', binè ghulâ nèka ketika lahir ana'na, pas ro-moro èkala' bidan èghibâ ka dâlem. Bu, engkèn yâ dânna', èpandi'na ghâllu, Tad. Ma' lè bersè, dhâggi' marè mandi, èsalènè pas adâni. Bi' ghulâ kabâlâ, dina makè ta' bersè jiyâ, Bu, jhâ' bânnè entara ka muslimadan, ko' bi' ghulâ. Ta' osa. Lah, karna mon ghâlluwân sè èghibâ ka jeddhing, sè maso' kaadâ' ka kopèngnga bânnè adân, tapè cantèng, odol, sikat, sabun, aèng, apa jhâ' maso' kabbhi. Dhâddhi, adâni ghâllu, mon la marè èadâni la pakakamma bhâi ana' nèka, ma' lè kalimat sè maso' kaadâ' nèka kalimat Allah bân kalimat Muhammad. Terros, pas bâdâ istilah tahnik, dhâggi' napa tahnik? Acabis ka Habib, acabis ka Kè Fudholi, kèyaè atahnik ka kèyaè. Mon neng kètab nèka ngèbâ dhâ'ârân manès bânnè masa'an apoy. Neng kètab nèka korma, tao neng katapang dâjâ, neng palè dâjâ nèka pola ajâm, ghi. Gheddhâng, ngèbâ gheddhâng. Tahnik kèyaè, dhâggi' bi' kèyaè èdhâ'âr, èngala'aghi dâri lèsanna pas èsabâ' ka colong na'-kana'. Nèka tahnik nyamana. Bânnè kapan orèng lèbât pas èmènta'aghi copana bânnè. Karna sanèka sabâgiyân è Bhângkalan, bhundheng lèbât èmènta'aghi copana sanèka. Tako' bi' ghut-pagghut. Bânnè, tahnik nèka dâri orèng soleh otabâ dâri orèng alim. Jelas, ghi, Mas Bairi? Terus, kalau mampu, hari ketujuh dari kelahiran, nèka sè parlo èkalako. Sè pertama, kalau sudah 7 hari kelahiran, sè pertama, akikoh. Mon ana' lakè' nyambelliyaghi embi' duwâ', mon ana' binè' embi' tung. Tapè nèka coma kasempornaan embi' duwâ' nèka. Ana' lakè' ènyambelliyaghi embi' tung nèka ta' ponapa. Perhatikan, ca'èpon ulama sè langkong saè, embi' akèka nèka tolangnga jhâ' togel sama sakalè. Dhâddhi, kala' dhâghingnga bâriyâ, tolangnga jhâ' togel, kala' duwas-ruwasan. Mangkana sè langkong saè akèka nèka ghâbây satè. Kan dhâghing, otabâ ta' èghâbây satè ta' napa, tapè kan adâ' tolang nèka. Dhâddhi sè langkong saè ka'dinto, tolangnga embi' akèka nèka jhâ' togel, kala' dâri was-ruwasan. Li salamati jasadil aulad, mon tolang nèka ta' èthok-ketthok ca'èpon ulama, èkawaris ana' nèka bhâkal sehat budiyân, insyaallah ana' nèka bhâdhânna bhâkal saè, ta' èkapotong, ta' lekkas roga. Sanèka lho, nèka ca'èpon ulama. Terros, palappana akèka nèka èpakon parèngè maddhu, sakonè' mon bânnya' ngalènyer. Jhâ' rèngan jhuko' rèya. Ana' mè' èpakon pasangè maddhu, ma'lè akhlak ana' nèka bhâghus. Dhâddhi mon mampu dhâggi' kapan lahir, kèngèng pèttong arè, sè partama akèka. Mon lakè' nèka embi' duwâ' sè samporna, mon binè' embi' sèttong. Tolangnga jhâ' togel. Ètogel ta' ponapa, bhunten, Ka', lo' napa. Kèng sè palèng utama ka'dinto jhâ' togel. Nèka coma masalah afdholiyah, keutamaan. Ètogel, èthok-ketthok ta' ponapa. Kèng sè palèng utama tolangnga jhâ' togel, kala' diwas-ruwasan. Dhâddhi tolang nèka pagghun ta' potong dhing embi' nèka. Terros palappana èpakon parèngè maddhu sakonè'. Sè partama akèka. Sè nomer duwâ', obung ghuntèng. Biyasana kan salameddhân bhâji', maca sholawat ala asyrofil anam, bhâji' pas èkalangghâr, pas kèyaè èberri' ghuntèng soro nghuntèng, sènggi. Sè sonnat nèka lakar obung èpakon ghuntèng, kèng sè langkong saè ghuntèng dhibi' bhâi ma' lè-kolè kabbhi, ghuntèng kabbhi bi' sampèyan. Terros, obu' nèka lho, pas okor dhâggi' tèmbhâng, bârâmpa berrâ'âng. Mon obu' nèka berrâ'âng samili, maka sampèyan asodâko emmas saberrâ'âng obu' nèka. Mon obu' nèka berrâ'âng satengnga gram, asodâko emmas dhâggi' ka rèng malarat saberrâ'âng satengnga gram. Omor 7 arè, mon omor 7 taon 2 kilo emmas dhâggi'. Terros, napa polè? Tasmiyah, pas ènyamaè. Dhâddhi, ketika 7 arè, akèka, obu'ung, ghuntèng, pas okor sedekah emmas, sè nomer tello', parèngè asma ketika omor 7 arè nèka. Lakè', napa? Arapa mon tadâ' obu'? Èngghi, sonnat, Bu, ketika omor 7 arè obu' nèka ghuntèng, pas tèmbhâng bârâmpa berrâ'âng obu' nèka dhâggi' asedekah emmas saberrâ'âng obu' nèka. Jelas, jelas, ghi. Sè nomer tello', tasmiyah, nyamaè omor 7 arè nèka dhâggi'. Mon lakè', nyama sè palèng bhâghus nèka asmana Allah sè èberri'in Abdun otabâ Fathun. Fathullah, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Nèka sè palèng bhâghus. Otabâ mondhuttaghi asmana Kanjeng Nabi. Otabâ asma sè asma nèka èngala'aghi dâri Al-Qur'an. Kèng asmana kodhu sè saè. Dhâggi' pènyamè jahannam. Ngala' dhi Qur'an pènyamè jahannam. Èngghi, tako' rowa. Sapa nyamana? Anam. Nama panjangnya? Jahannam. Dhâddhi nyamana ngala'aghi dhi Qur'an, tapè sè saè. Wah, dengan siapa namanya? Tony. Loh, siapa itu? Ambil dari Quran, Ustaz. Di mana Quran ada lafaz Tony? Itu, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Tony nèka lo' jhubâ'. Kèng mon èngala'aghi dhi kalimat syaitoni nèka jhubâ'. Ta' ollè. Dhâddhi nyama ka'dinto, jhâ' ngala'aghi dâri artè jhubâ'. Binè', pènyamè. Siapa namanya? Rara. Nama panjangnya? Fa'rotun. Tahu dari mana? Ambil dari kitab. Apa fa'rotun? Ta' tao. Tanya'aghi ka kiyaè. "Kiyaè, napa artèna fa'rotun?" Tèkos. Ana' angèn nyamaè tèkos. Dhâddhi mon èasmaè nèka jhâ' nyamaè sè artèna jhubâ'. Karna ca'èpon ta' osa entar ka kètab, ca'na rèng Kali Dâjâ bhâi. Nyama nèka du'a. Mon pas bâdâ rèng lakè' ènyamaè Hasan, Hasan nèka artèna bhâghus. Èolok rè saarè. San, San, Gus, Gus, bhâghus, kan sanèka. Ca'èpon rèng Kali Dâjâ mè' teppa' ka malaèkat nolès bhâghus ongghu sanèka lho. Mon ta' parcajâ, coba nyamaè rèng-ghârângan. Olok Rangga, Rangga. Rangga rangan. Olok Rangga bân arè. Mon tadâ' karèn sanyo ghu'-lagghu' yâ. Sèyang tèdung, malem ngèco'. Dhâddhi nyama nèka pasaè. Napa adâ'? Kèng pèttong bulân nèka aslina salameddhân ma' lè ghâmpang rembi', karna kaprana orèng lahir nèka saampon kandungan pèttong bulân. Dhâddhi salameddhân kandungan nèka mon sacara aturan bulân nèka tadâ'. Ollè sabulân èsalameddhi padâ, ollè 2 bulân padâ, ollè 3 bulân padâ. Kèng kala èpateppa' 4 bulân, polana biyasana 4 bulân ka'dinto pas ètèyopi nyabâ. Ajâm ngèdhing, Ka', tè-ngatè tako' ètoronè barokah di attas sampèyan. Attas ghentèng nè. Tako' pana du'a dhâggi' pas ghâgghâr bânnè mustajab. Napa lakar biyasa makè ajâm ngajhi dinna' rè, Bu? Makè ajâm noro' pangajiân, ghi. Alhamdulillah. Dhâddhi, ketika 4 bulân nèka ètolès sè nomer sèttong ajalihi, lanjhâng omor napa bhunten hadirin ètolès. Sè nomer duwâ', wa rizqihi, budiyân èpadhâddhi orèng sè soghi napa malarat. Tapè sè èbahas neng kètab nèka rizki, bânnè soghi. Rizki. Anapa ma' rizki? Karna kalimat rizki ka'dinto lebbi samporna daripada ghina. Andi' rizki nèka lebbi tekka hajhât ètèmbhâng orèng andi' dhunnya. Bâdâ orèng bi' Allah ètakdir bânnya' dhunnyana tapè ta' andi' rizki. Bânnya' orèng pèssèna, bânnya' dhunnyana, kèng rizki ta' andi'. Soghi, Ka', kèng teppa'na komplikasi, ko' sapè ta' bisa. Ko' ajâm ta' bisa bi' telghâten. Kacang ta' bisa kolesterol. Ghulâ bân sampèyan lo' soghi. Kèng èberri' apa'a bhâi maso'. Èberri' kacang karo kolèng sè lo' endâ'. Èberri'in teh pucuk mon ta' èènom, bânnè kèng kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' noro' èghibâ'â molè. Makana sè ètolès nèka rizki. Dhâddhi, belum tentu orèng malarat nèka ta' andi' rizki. Bisa saja sè malarat rizkina bânnya'an bân sè soghi. Èngghi, kan? Bâdâ tor kadhâng rèng soghi nèka ta' lem keddhâ' sarèn. Bâdâ. È Bhângkalan nèka bâdâ naghin ngontal pil tèdung. Ghulâ bân sampèyan jhâ' nemmowa pil ngèdhing. Polana tèdung ngetthok. Pangajiyân nga' nèka nè pas abit sè ceramah. Ajâ mon dâ' iyâ bânnè khoso'. La marè ètompa' du kalè bi' ap-sa'ap la. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, rizki itu ditulis. Mangkana ènyo'onnaghi ka Allah, rizkina ma'lè bi' Allah èpadhâddhi rizki sè samporna. Mon parlo èpadhâddhi orèng soghi dhunnya, soghi akhèrat, mandhâr teppa'a kabâji'ân Ibu Rusdi sè bâdâ è dhâlem kandunganna samangkèn. Amin. Yang nomor dua, wa ajalihi, ajal, rizki ajal. Sè nomor tello', syaqiyyin. Èghu-ghângghu dhibi' nèka. Oke. Ki sambi dhâ'âr, pon. Dhâddhi maghi sè èkèdingngaghi ta' ngartè, kor ghedhâng abi' tello' poko' marèna. Cè' pènterra nèka, ènga'-ènga' bâgi ghulâ dhâng-ghedhâng èkala' dhibi'. Lèkèn ko' soro kabubbung tabung dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas bâdâ sè atanya, "Kalau takdir itu ditulis ketika 4 bulan, napa faidana mon èslameddhin ketika 7 bulân? Kan takdir marè ètolès." Hadirin, ada satu hadis dari baginda Rasul, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "La yaruddul qada illa du'a." Tadâ' sè bisa nolak otabâ ngobâto qada katantona Allah kecuali du'a. Artèna, meskipun bi' Allah ka'dinto ampon ètolès takdir dan ketetapan, mon èdu'aaghi bi' kaulâ ajunan, maka mongghu Allah ka'dinto pagghun bisa èobâ. Yamhullahu ma yasha, bi' Allah ka'dinto bisa saja èkosot, otabâ wa yusbit, bisa saja bi' Allah nèka ètepteppaghi. Karna Allah ka'dinto ta' bisa èator kalabân pasèra'a saos. Sementara du'a parnyo'onan ka Allah ka'dinto bisa ngobâ sadhâjâ katantowan-katantowan sè ampon ètakdirraghi bi' Ghustè. Karna takdir nèka bâdâ duwâ', bâdâ takdir ka'dinto mubram, bâdâ takdir nèka mu'allaq. Bâdâ takdir nèka sè bisa èobâ, bâdâ takdir nèka sè lo' bisa èobâ. Sè bisa èobâ, soghi, malarat. Nèka bisa èobâ, ca'èpon ulama. Terros, lanjhâng omor, pandâ' omor, nèka bisa èobâ. Tapè kan bâdâ dhâbuna Allah, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon ajhâl la ètantowaghi bi' Allah, ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Terros, faidana omor ènyo'onnaghi lanjhâng nèka napa? Ulama adhâbu, sè èkoca' lanjhâng omor nèka bâdâ duwâ', bâdâ hakiki, bâdâ majazi. Dhâddhi ulama adhâbu, lakar orèng nèka mola dâpa' ka bâktona matè ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Terros, faidana adu'a lanjhâng omor nèka napa? Sè èmaksod lanjhâng omor nèka man kana umruhu ma'mura. Orèng nèka sè omorra barokah. Mon omorra pagghun 50. Kèng mon èdu'aaghi lanjhâng omor 50 nèka aèssè ibâdâ, sehingga meskipun omorra 50 bisa nyapo ka orèng sè omor 90. Jelas? Dhâddhi bâdâ orèng sè omorra nèka ètantowaghi 50, "Allahumma tawwil umri," atau "Allahumma tawwil a'marana." Faidana adu'a lanjhâng omor nèka napa? Faidana omor nèka meskipun pagghun 50, ca'èpon ulama, omor èpabarokah, ka pangajiyân sempat, ka sholawatan entar. Nèka tandhâ omor barokah. Nga' ajunan mangkèn sè entar nèka tandhâ kèng omorra sampèyan barokah. Amin, kotè. Lem-malem cengngeng. Loh, sampèyan nèka mon bânnè kèng èpèlè bi' Allah èpasalamet, ta' anu napa, Ka', kanto mangkèn, Ka'. Dâgâ rammè nè, dâgâ ta' nemmo kennengngan è budi, ro. Buk-embuk, ro. Jhâ' bânnè ta' lesso, bânnè ta' paya. Sampèyan nèka kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Mon bânnè kèng èpèlè dhâddhi orèng salamet, ta' kèra bisa hadir ka' kanto. Sampèyan sè hadir nèka bânnè kèng marghâ alasan semma'. Bânnya' sè jhâu entar, sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla. Èngghi. Sampèyan sè entar bânnè kèng ta' andi' lako. Bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn nèka nèngghu TV, sampèyan ma' entar. Èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Mangkana orèng nèka mon èpasalamet bi' Allah, èpasemma' ka lân-jhâlân salamet. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Sè pentèng la alako sampèyan. Setiap orèng nèka bi' Allah bhâkal èpasemma' kalabân napa sè èkasokanè Allah. Mon ètakdir èpadhâddhiyâ tokang jogèt, molaè ghi' kènè' la èpalemmes tengnga'na bi' Pangèran. Sanèka. Mon èpadhâddhiyâ penyanyi, molaè ghi' kènè' la èpanyaman sowarana. Mon èpamaso'a sowarghâ, èpalebur entar ka pangajiyân, lebur entar ka masjid. Dhâddhi, mon sampèyan abhâjâng sengka, adzikir sengka, ngajhi sengka, pacuriga, sènga' kèng engko' rèya èkasokanè maso' naraka. Jhâ' bânnè engko' ghulâ, Bu. Oh, ghellâ'. Engko' sampèyan. Abâ' èngghi ongghuwân, hadirin. Mangkana sampèyan bisa hadir pangajiyân paharam bingak nèka, jhâ' bânnè karo orèng, jhâ' makè ajâmma ngajhi kèya, ro. Mandhâr maso' sowarghâ bân jâ-majâmma sampèyan. Jhâ' mon pas tamanco' è sowarghâ budiyân, jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, ghi. Ka' Bahayata ka pentong bân tisu rèya, Ka' Bahayata. Iyâ, dhing bân dhibi' nasè' la èpatadâ' marè kakan. Kaulâ ghi' ta' ngakan, Ka'. Arè mon èkaloppaè pas ètolong nasè', iyâ ghemmet la. Molè langsung pas sakalangkong, iyâ pas ta' ngakan, yâ. Mangkana bi' kaulâ tanya'aghi buru sè ètanèyan adhâ'âr, lastarè èparèngè nasè' bungkosan. Mangkana ca'èpon dhân kaulâ sampèyan ma'lè ta' dântè' bit-abit, tèngghâl kaulâ abhârengnga sampèyan lè padâ ta' adhâ'âr. Ta' ènggi, Ka'? Ènggi. Dhi sampèyan kan marè bâri' dhâ'ârân, kan? Dhâggi' lè bâkto palèman, ta' ènggi? Dhi kaulâ bhunten, èkakanè kanto marèna. Mon kaulâ lo' sempat ngakan, yâ bâkto palèman marè. Allah, sè ngoca' siap lè patadâ' kaadâ' kalèngkèng arè. Adhu, ngèrèng èko. Mon ngèrèng lè patadâ' ènggi. Nèka towa nèka ta' nèng ngobâ, Bu. Mon la omor 90 makè ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro. Lo' bisa. Pas tahajjud bân malem, pas du'a. Ya Allah. Kaulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi, parabân mangkèn tèpon. Pangodâ'âghi ra kèng terro abinèya polè sakalèyan, bhâi. Dhâddhi, mon sampèyan bi' Allah ta' ètorodi pas lo' ngodâ polè, nèka bânnè Allah ka'dinto ta' kobâsa. Bisa. Tapè bi' Allah lakar èjhânjhiyaghi nèka takdir sè ta' bisa èobâ. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Likulli da'in dawa illal haram wal maut." Sakabbhiyânna nèka bâdâ tambhâna bisa èobâ kalabân kasokanna Allah. Kèng mon duwâ' nèka ta' bisa èobâ. Towa, matè nèka ta' bisa èobâ, hadirin. Ta' bisa, Ka'. Towa nèka ta' nèng ngobâ. Pagghun towa kaulâ bân sampèyan. Matè nèka pagghun matè, ta' bisa. Dhâddhi kaulâ bân pagghun kèro. Apana sè kèro? Hah? Apakah selesai cuma sampai pelet kandung? Ada tahapan selanjutnya. Dhâggi'. Sèra asmana sè lakè' nèka? Ustadz Muhammad Bairi, sampèyan ghi. Kalau kandungan sudah 9 bulan, Ustadz Muhammad Bairi ka'dinto sampèyan dhâggi' nyarè aèng, anèka nèki. Mon bisa solat malem, sampèyan solat malem, sampèyan maos Fatihah, niyataghi rajina sampèyan sè lahir ma'lè ghâmpang. Ghi? Dhâddhi sampèyan solat malem, asadhiyâ aèng nga' nèka, maca Fatihah, niyataghi sè partama, rajina sampèyan lahir kalabân ghâmpang, ana'na sehat, embung sehat. Sampèyan maca sorat Yasin. Marè maca Fatihah nèka pas maca sorat Yasin sampèyan. Ghi? Marè maca sorat Yasin sampèyan, setiap Yasin nèka bâdâ bâcaan mubin, sèrèpowaghi ka aèng nè. È Yasin nèka mubinna bâdâ pètto'. Mon ta' ghenna' kèng asebbhit Qur'an, tèngghu nyarè Qur'an laèn. Dhâddhi maca Yasinna sakalèyan, kèng setiap dâpa' ka bâcaan sorat mubin, dâpa' ka mubin, sèrèpowaghi, dâpa' ka mubin, sèrèpowaghi. Sanèka ghi, pas parèngaghi ka rajina, ca'èpon ulama, nèka waris ghâmpang lahirra. Ghi? Tung. Sè nomer duwâ', ketika rajina sampèyan dhâggi' lahir, mon bisa jhâ' u-jhâu. Karna sè biyasa, di rumah bersalin nèka lakè ta' èbâghi maso', biyasana. Mon èbâghi maso', maso' sampèyan. Binè kaulâ nèka lahir, kaulâ noro' ka dâlem. Ka dâlem ruangan, nèka pentong bhândhi. Nyangghu noro' ka dâlem apa, bi' sampèyan? Nyangghu ajemput, dâ' iyâ. Anapa ma' kodhu noro'? Sè partama sanèka, èdingngaghi arè engko' nolongnga sampèyan, yu. Èdingngaghi. Rèng binè' nèka lahirra mon sè nongghuwi lakèna, jhâ' sakènga bâdâ aurat sè abukka', tasèngkap, korang rapa', kan ta' todus, kan? Mon tarètanna sè sampèyan sè mateppa'aghi otabâ embu'ung makè padâ binè'èng, todus ta' todus sampèyan? Todus, meskipun padâ binè'èng. Kèng mon ka lakè kan ta' kèra todus kan, ghi? Ta' todus, todus dâ' remma sè la èbukka' bân malem, pas la todus. Dhâddhi, jhâ' sakènga bâdâ ta' rapa', langghân ta' rapa', bâdâ sampèr ta' rapa', nèka sè mènta tolong mon ka lakè ta' todus, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', anapa mè' langkong saè lakè nèka maso' ka dâlem? Ketika ana' nèka lahir, ma'lè langsung bisa èadâni bi' sampèyan. Dhâddhi, kapan lahir, kala bi' sampèyan jhân rè-kandhâ laèn, koto'è sè kanan nè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka. Jhâ' nèndhâi sèng Jum'adhân, ro. Hayya 'alas shalah. Ghâtèghâ, co', tombu ghighina ana'na bi'. Lanjhâng ghâllu. Dhâddhi ngadâni ana' nèka ta' osa jhâng-lanjhâng, sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka, Mas Baidi, ghi? Kèng latihan sampèyan tako' nyaladâr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jâ, Pa', èko. Dhâddhi, mon rèng towa la bâdâ è langsung èadâni ka adâ'. Perhatikan, Mas Bairi, adzan è sè kanan, marè sampèyan èadâni sè kanan, allè kopèng sè kaccèn ka iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abâli polè ka sè kanan, maca'aghi Al-Qadr tello kalè. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr." Bâcaè tello kalè. Marè dâri kopèng kanan, sè kaccèn bâli'i polè, maca'aghi Kulhu tello kalè. Pamarè, bânnè, Kulhu, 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 bânnè. Atau kok bâi ras-dâras dâggi'. Perhatikan, ada satu kitab namanya Risalatul Mustahadhah. Hadirin, ketika bâdâ orèng binè' rembi', pas bi' sè lakè' èadâni sè kanan iqamah sè kaccèr, èmaca'aghi Kulhu, èmaca'aghi Al-Qadr tello kalè, pas èmaca'aghi Kulhu tello kalè, maka ca'èpon ulama, ana' sè lahir nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè lahir sampè' matè, ka'dinto èjâgâ, ta' kèra nyeddhing dâ' kalakowan zina sama sakalè. Siap, siap, ghi? Makana sènga', binè ghulâ nèka ketika lahir ana'na, pas ro-moro èkala' bidan èghibâ ka dâlem. Bu, engkèn èadâna, èpandi'na ghâllu, Tan. Ma' lè bersè, dâggi' marè mandi, èsalènè pas adâni. Bi' ghulâ kabâlâ, dina makè ta' bersè jiyâ, Bu, jhâ' bânnè entara ka muslimadan, Bu, bi' ghulâ. Ta' osa. Lah, karna mon ghâlluwân sè èghibâ ka jeddhing, sè maso' kaadâ' ka kopèngnga bânnè adzan, tapè canthèng, odol, sikat, sabun, aèng, apa jhâ' maso' kabbhi. Dhâddhi, adâni ghâllu, mon la marè èadâni la pakakamma bhâi ana' nèka, ma'lè kalimat sè maso' kaadâ' nèka, kalimat Allah bân kalimat Muhammad. Terros, pas bâdâ istilah tahnik, dâggi' napa tahnik? Acabis ka Habib, acabis ka Kè Fudholi, kèyaè atahnik ka kèyaè. Mon neng kètab nèka ngèbâ dhâ'ârân manès bânnè masa'an apoy. Neng kètab nèka korma, tao neng katapang dâjâ, neng palè dâjâ nèka pola ajâm, ghi. Gheddhâng, ngèbâ gheddhâng. Tahnik kèyaè, dâggi' bi' kèyaè èdhâ'âr, èngala'aghi dâri lèsanna pas èsabâ' ka colong na'-kana'. Nèka tahnik nyamana. Bânnè kapan orèng lèbât pas èmènta'aghi copana bânnè. Karna sanèka sabâgiyân è Bhângkalan, bhundheng lèbât èmènta'aghi copana sanèka. Tako' bi' ghut-pagghut. Bânnè, tahnik nèka dâri orèng soleh otabâ dâri orèng alim. Jelas, ghi, Mas Bairi? Terus, kalau mampu, hari ketujuh dari kelahiran, nèka sè parlo èkalako. Sè pertama, kalau sudah 7 hari kelahiran, sè pertama, akikoh. Mon ana' lakè' nyambelliyaghi embi' duwâ', mon ana' binè' embi' tung. Tapè nèka coma kasempornaan embi' duwâ' nèka. Ana' lakè' ènyambelliyaghi embi' tung nèka ta' ponapa. Perhatikan, ca'èpon ulama sè langkong saè, embi' akèka nèka tolangnga jhâ' togel sama sakalè. Dhâddhi, kala' dhâghingnga bâriyâ, tolangnga jhâ' togel, kala' duwas-ruwasan. Mangkana sè langkong saè akèka nèka ghâbây satè. Kan dhâghing, otabâ ta' èghâbây satè ta' napa, tapè kan adâ' tolang nèka. Dhâddhi sè langkong saè ka'dinto, tolangnga embi' akèka nèka jhâ' togel, kala' dâri was-ruwasan, "Li salamati jasadil aulad," mon tolang nèka ta' èthok-ketthok ca'èpon ulama, èkawaris ana' nèka bhâkal sehat budiyân, insyaallah ana' nèka bhâdhânna bhâkal saè, ta' èkapotong, ta' lekkas roga. Sanèka lho, nèka ca'èpon ulama. Terros, palappana akèka nèka èpakon parèngè maddhu, sakonè' mon bânnya' ngalènyer. Jhâ' rèngan jhuko' rèya. Ana' mè' èpakon pasangè maddhu, ma'lè akhlak ana' nèka bhâghus. Dhâddhi mon mampu dhâggi' kapan lahir, kèngèng 7 arè, sè partama akèka. Mon lakè' nèka embi' duwâ' sè samporna, mon binè' embi' sèttong. Tolangnga jhâ' togel, ètogel ta' ponapa bhunten, Ka', lo' napa. Kèng sè palèng utama ka'dinto jhâ' togel. Nèka coma masalah afdhaliyah, keutamaan. Ètogel, èthok-ketthok ta' ponapa. Kèng sè palèng utama tolangnga jhâ' togel, kala' diwas-ruwasan. Dhâddhi tolang nèka pagghun ta' potong dhing embi' nèka. Terros palappana èpakon parèngè maddhu sakonè'. Sè partama akèka. Sè nomer duwâ', obung ghuntèng. Biyasana kan salameddhân bhâji' maca sholawat ala asyrofil anam, bhâji' pas èkalangghâr, pas kèyaè èberri' ghuntèng soro nghuntèng, ka sènggi. Sè sonnat nèka lakar obung èpakon ghuntèng, kèng sè langkong saè ghuntèng dhibi' bhâi ma' lè-kolè kabbhi, ghuntèng kabbhi bi' sampèyan. Terros, obu' nèka lho, pas okor dhâggi' tèmbhâng, bârâmpa berrâ'âng. Mon obu' nèka berrâ'âng samili, maka sampèyan asodako emmas saberrâ'âng obu' nèka. Mon obu' nèka berrâ'âng satengnga gram, asodâko emmas dhâggi' ka rèng malarat sabherrâ'ân satengnga gram. Omor 7 arè, mon omor 7 taon 2 kilo emmas dhâggi'. Terros, napa polè? Tasmiyah, pas ènyamaè. Dhâddhi, ketika 7 arè, akiko, obu'ung, ghunthèng, pas okor sedekah emmas, sè nomer tello', parèngè asma ketika omor 7 arè nèka. Lakè', napa? Arapa mon tadâ' obu? Èngghi, sonnat, Bu, ketika omor 7 arè obu nèka ghunthèng, pas tèmbhâng bârâmpa bherrâ'na obu nèka dhâggi' asedekah emmas, sabherrâ'na obu nèka. Jelas, jelas, ghi. Sè nomer tello', tasmiyah, nyamaè omor 7 arè nèka dhâggi'. Mon lakè', nyama sè palèng bhâghus nèka asmana Allah sè èberri'in Abdun otabâ Fathun. Fathullah, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Nèka sè palèng bhâghus. Otabâ mondhuttaghi asmana Kanjeng Nabi. Otabâ asma sè asma nèka èngala'aghi dhâri Al-Qur'an. Kèng asmana kodhu sè saè. Dhâggi' paènyamaè jahannam. Ngala' dhi Qur'an paènyamaè jahannam. Èngghi, tako' rowa. Sapa nyamana? Anam. Nama panjangnya? Jahannam. Dhâddhi nyamana ngala'aghi dhi Qur'an, tapè sè saè. Bâdâ kan? Siapa namanya? Tony. Loh, siapa itu? Ambil dari Quran, Ustaz. Di mana Quran ada lafaz Tony? Itu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Tony nèka lo' jhubâ'. Kèng mon èngala'aghi dhi kalimat syaitoni nèka jhubâ'. Ta' ollè. Dhâddhi nyama ka'dinto jhâ' ngala'aghi dhâri artè jhubâ'. Binè', paènyamaè. Siapa namanya? Rara. Nama panjangnya? Fa'rotun. Tahu dari mana? Ambil dari kitab. Apa fa'rotun? Ta' tao. Tanya'aghi ka kiyaè. "Kiyaè, napa artèna fa'rotun?" Tèkos. Ana' angèn nyamaè tèkos. Dhâddhi, mon èasmaè nèka jhâ' nyamaè sè artèna jhubâ'. Karna ca'èpon ta' osa entar ka kètab, ca'na rèng Kali Dâjâ bhâi. Nyama nèka du'a. Mon pas bâdâ rèng lakè' ènyamaè Hasan, Hasan nèka artèna bhâghus. Èolok rè saarè. San, San, Gus, Gus, bhâghus, kan sanèka. Ca'èpon rèng Kali Dâjâ mè' teppa' ka malaèkat nolès bhâghus ongghu sanèka lho. Mon ta' parcajâ, coba nyamaè rèng-ghârângan. Olok Rangga, Rangga. Rangga-rangan. Olok Rangga bân arè. Mon tadâ' karèn sanyo ghu'-lagghu' yâ. Sèyang tèdung, malem ngèco'. Dhâddhi nyama nèka pasaè. Napa adâ'? Kèng 7 bulân nèka aslina salameddhân ma' lè ghâmpang rembi', karna kaprana orèng lahir nèka saampon kandungan 7 bulân. Dhâddhi salameddhân kandungan nèka mon sacara aturan bulân nèka tadâ'. Ollè sabulân èsalameddhi padâ, ollè 2 bulân padâ, ollè 3 bulân padâ. Kèng kala èpateppa' 4 bulân, polana biyasana 4 bulân ka'dinto pas ètèyobi nyabâ. Ajâm ngèdhing, Ka', tè-ngatè tako' toronè barokah di attas sampèyan. Tas ghentèng nè. Tako' pana du'a dhâggi' pas ghâgghâr bânnè mustajab. Napa lakar biyasa makè ajâm ngajhi dinna' rè, Bu? Makè ajâm noro' pangajiân, ghi. Alhamdulillah. Dhâddhi, ketika 4 bulân nèka ètolès sè nomer sèttong ajalihi, lanjhâng omor napa bhunten hadirin ètolès. Sè nomer duwâ', wa rizqihi, budiyân èpadhâddhi orèng sè soghi napa malarat. Tapè sè èbahas neng kètab nèka rizki, bânnè soghi. Rizki. Anapa ma' rizki? Karna kalimat rizki ka'dinto lebbi samporna daripada ghina. Andi' rizki nèka lebbi tekka hajhât ètèmbhâng orèng andi' dhunnya. Bâdâ orèng bi' Allah ètakdir bânnya' dhunnyana tapè ta' andi' rizki. Bânnya' orèng pèssèna, bânnya' dhunnyana, kèng rizki ta' andi'. Soghi, Ka', kèng teppa'na komplikasi, ko' sapè ta' bisa. Ko' ajâm lo' bisa bi' telghâten. Kacang ta' bisa kolesterol. Ghulâ bân sampèyan lo' soghi. Kèng èberri' apa'a bhâi maso'. Èberri' kacang karo kolèng sè lo' endâ'. Èberri'in teh pucuk mon ta' èènom, bânnè kèng kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' noro' èghibâ'â molè. Mangkana sè ètolès nèka rezeki. Dhâddhi, belum tentu orèng malarat nèka ta' andi' rezeki. Bisa saja sè malarat rezekina bânnya'an bân sè soghi. Èngghi, kan? Bâdâ tor kadhâng rèng soghi nèka ta' lem keddhâ' sarèn. Bâdâ. È Bhângkalan nèka bâdâ naghin ngontal pil tèdung. Ghulâ bân sampèyan jhâ' nemmowa pil ngèdhing. Polana tèdung ngetthok. Pangajiyân nga' nèka nè pas abit sè acaramah. Ajâ mon dâ' iyâ bânnè khoso'. La marè ètompa' du kalè bi' ap-sa'ap la. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, rezeki itu ditulis. Mangkana ènyo'onnaghi ka Allah, rezekina ma'lè bi' Allah èpadhâddhi rezeki sè samporna. Mon parlo èpadhâddhi orèng soghi dhunnya, soghi akhèrat, mandhâr teppa'a ka bhâji' Ibu Rusdi sè bâdâ è dhâlem kandunganna samangkèn. Amin. Yang nomor dua, wa ajalihi, ajal, rezeki ajal. Sè nomor tello', syaqiyyin. Èghu-ghângghu dhibi' nèka. Oke. Ki sambi dhâ'âr, pon. Dhâddhi, maghi sè èkèdingngaghi ta' ngartè, kor ghedhâng abi' tello' poko' marèna. Cè' pènterra nèka, ènga'-ènga' bâgi ghulâ dhâng-ghedhâng èkala' dhibi'. Lèkèn ko' soro kabubbung tabung dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pabâdâ sè atanya, "Kalau takdir itu ditulis ketika 4 bulan, napa faidana mon èslameddhin ketika 7 bulân?" Kan takdir marè ètolès. Hadirin, ada satu hadis dari Baginda Rasul, Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "La yaruddul qada illa du'a." Tadâ' sè bisa nolak otabâ ngobâto qada katantona Allah kecuali du'a. Artèna, meskipun bi' Allah ka'dinto ampon ètolès takdir dan ketetapan, mon èdu'aaghi bi' kaulâ ajunan, maka mongghu Allah ka'dinto pagghun bisa èobâ. Yamhullahu ma yasha, bi' Allah ka'dinto bisa saja èkosot, otabâ wa yusbit, bisa saja bi' Allah nèka ètepteppaghi, karna Allah ka'dinto ta' bisa èator kalabân pasèra'a saos. Sementara du'a parnyo'onan ka Allah ka'dinto